Okay, Jai Shmaraji. So let's start our today's meditation. เราจะเริ่มนั่งสมาธิกันแล้วนะคะ So let's raise our Kundalini and do Bandhan and do Namaskar to Shmaraji. ขอให้เรายกพลังทำบันดาลนะคะแล้วก็ทำความเคารพคุณแม่ค่ะ Okay, so let's settle down and we can put our attention on our last chakra first, the Sahasrara. ขอให้เราค่อยๆดึงสติเข้าข้างในนะคะแล้วก็วางสติของเราไว้ที่สัสรา You can open your eyes and look at the photo of Shri Mataji for a few minutes. ตอนนี้ขอให้เรายังคงเปิดตาอยู่นะคะแล้วก็มองไปที่จุดแดงที่หน้าผากของคุณแม่ศรีมาตาจีสักครู่ We can pray that, Mother, please take away all our thoughts from us. เราจะอธิษฐานขอให้คุณแม่ได้ขจัดความคิดของเราออกไป คุณแม่ขอได้โปรดนำความคิดทั้งหมดของข้าพเจ้าออกไปด้วยเถิด We can also pray, Mother, please take us to the Nirvichara meditation, that is, we don't need to think anything. คุณแม่ขอได้โปรดนำข้าพเจ้าเข้าสู่สภาวะนิราวิจารสมาธิอันเป็นสภาวะที่ข้าพเจ้าปราศจากความคิดทั้งปวงด้วยเถิด So slowly we can close our eyes. ขอให้เราค่อยๆหลับตาลง So first of all, we can clear our left side and right side. So we put our left hand towards Shimaji photo and the right hand towards the crown. ต่อไปเราจะเริ่มชำระล้างช่องพลังของเรานะคะเริ่มจากช่องพลังฝั่งซ้ายเราจะเปิดมือซ้ายบนตักมือขวาวางไปยังพระแม่ธรณี So
We can pray full from our heart. Mother, please take away all the negativity of the left side, all the problems on the left side. คุณแม่ขอได้โปรดนำเอาพลังไม่ดีที่สถิตอยู่ในช่องพลังฝั่งซ้ายออกไปด้วยเถิดพลังไม่ดีทั้งหมดที่อยู่ในช่องพลังฝั่งซ้ายขอท่านช่วยขจัดออกไปด้วยเถิด Mother, please clear all my left side problems. คุณแม่ขอได้โปรดชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด Slowly we can put our right hand on the lap and then clear now our right side. So we put our left hand towards the air and right hand towards the foot of Shimaji. ตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาชำระล้างช่องพลังฝั่งขวาด้วยการเปิดมือขวาบนตักนะคะแล้วก็มือซ้ายยกขึ้นขนาดลำตัวมือขวาเราชี้ไปยังรูปคุณแม่สิมาดาจี So here we can pray again. Mother, please take out all my problems on the right side. Please take out all my aggressivity, anger from my right side. คุณแม่เขาได้โปรดนำพลังไม่ดีทั้งหมดออกจากช่องพลังฝั่งขวาของข้าพเจ้าด้วยเถิดเขาได้โปรดนำความก้าวร้าวรุนแรงโทสะทั้งหลายความโกรธทั้งหมดออกไปจากช่องพลังฝั่งขวาด้วยเถิด So let us cool down our right side by saying the mantra of Sri Himalaya. เราจะท่องมันตราสีหิมาลายาค่ะเพื่อชำระล้างช่องพลัง Tameva Sakshat Shri Himalaya Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha.
can slowly put our hand down, both hands on the laps. ตอนนี้เราจะเปิดมือทั้งสองข้างบนตักค่ะ Still putting our attention on the last chakra, the Sahasrara chakra. สติของเราอยู่ที่สัสราระจักราเหนือศีรษะของเรา So slowly we can put our attention on the center channel. Let's start first with the Muladhara chakra, the first chakra. ตอนนี้เราจะดึงสติของเรามาอยู่ที่ช่องพลังกลางนะคะ โดยเริ่มจากการวางสติของเราไว้ที่จักราที่หนึ่งมูลดาราจักรา Slowly we can pray, Mother, please imbibe in us all these qualities of this chakra, which are innocence, purity and wisdom. คุณแม่ขอได้โปรดมอบคุณสมบัติของจักราที่หนึ่งอันได้แก่ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาความบริสุทธิ์แล้วก็ปัญญาญาณให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดความไร้เดียงสาความบริสุทธิ์ปัญญาญาณขอได้โปรดสถาปนาขึ้นในตัวข้าพเจ้าด้วยเถิด Here we can say the mantra of Sri Ganesha, who is the controller of this chakra. So we can pray, we can say the mantra of Sri Ganesha for this chakra. โดยที่พระพิฆเนศนะคะเป็นผู้ประทับอยู่ที่จักระนี้เราจะท่องมันตราของพระพิฆเนศ Can say Om Tameva Sakshat Shri Ganesha Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. So let's put our attention on this chakra and start to clear the base, that is the Muladhara. เมื่อสติของเราตั้งอยู่ที่จักระนี้นะคะจักระของเราก็จะได้รับการชำระล้าง
So slowly now, we start to put our attention on the third chakra, which is the Nabi chakra. เราจะค่อยๆดึงสติของเรานะคะมาที่จักระนาบีหรือจักระที่สาม What we can do is that we can put our right hand onto the near the stomach on the Nabi chakra. เราจะวางมือขวาของเรานะคะไว้ที่บริเวณหน้าท้องอันเป็นที่ตั้งของจักระนาบี We can pray to Mother. Mother, please take out all the worries from us. Please let us be peaceful. Let us feel the happiness of love. คุณแม่เขาได้โปรดทำให้ข้าพเจ้าได้สัมผัสถึงความสงบสุขความพึงพอใจ Here we can see slowly, we can sing together, Om Shanti Shanti. You can sing for a few times. เราจะท่องโอมชันติ3 ครั้งนะคะ Om Shanti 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 Putting our attention on the Nabi chakra, we'll hear some music to clear this chakra. เดี๋ยวเราจะฟังดนตรีนะคะที่จะมีผลในการชำระล้างจักรนาบี As that we will present the tonight deity on this is Rag is Abovni Lakshmi for the Vishnu. Nabi chakra. We will sing the mantra of Sri So Lakshmi we'll see the Narayana. mantra of on this chakra. เราจะฟังมันตราของวิชณุลักษมี Om
Shri Lakshmi, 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 Shri Lakshmi Narayana, Shri Lakshmi Narayana, Shri Lakshmi Narayana, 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 Narayana. Shri Lakshmi Narayana, Shri Lakshmi Narayana, Shri Lakshmi Narayana, Narayana. Shri Lakshmi Narayana Sahaja, Shri Adi Shakti, Shri Adi Shakti, Shri Adi Shakti Mata Shri Nirmala, Shri Nirmala, Shri Nirmala Devi Okay, slowly now take our attention to the heart chakra. So we can put our right hand to the left heart. ตอนนี้ให้เราดึงสติของเรานะคะมาที่จักรหัวใจตรงกลาง แล้วก็วางมือขวาไว้ที่หัวใจ Sorry, we can อ๋อ put sorry หัวใจซ้าย left heart. Yeah. Can pray here.
Mother, let me be one with the Spirit. คุณแม่ ขอให้ข้าพเจ้าได้รวมเป็นหนึ่งกับจิตวิญญาณด้วยเถิด Can also say that let my heart be full of love and compassion for others. ขอให้หัวใจของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยความรักและความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น Also pray that let my attention be within the Spirit. Let me get detached from the worldly things. ขอให้สติของข้าพเจ้าจดจ่ออยู่กับจิตวิญญาณและปล่อยวางเรื่องภายนอกทั้งหมดด้วยเถิด Can say I'm nothing but the Spirit. ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นสิ่งอื่นใดนอกจากจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ So here we can say a few times, 12 times actually, because the heart chakra is read with the 12 chakra. Shivoham, Shivoham. เราจะต้องท่องนะคะชีโวหัมชีโวหัมหลายครั้ง Shivoham, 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 Shivoham. So slowly we put our attention now on our Vishuddhi chakra. ต่อมาเราจะดึงสติของเรามาที่จักราวิสุทธิที่บริเวณลำคอ So first we can clear our left Vishuddhi. So we can put our right hand to the left Vishuddhi.
เราจะวางมือขวาของเรานะคะไว้ที่วิชุดีซ้ายเพื่อชำระล้างจักรวิชุดีซ้ายก่อน So here we can say a few times, Mother, I'm not guilty. เราจะอธิษฐานจิตหลายๆครั้งนะคะว่าคุณแม่ข้าพเจ้าไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นข้าพเจ้าไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น Mother, I'm not guilty. คุณแม่ข้าพเจ้าไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น Slowly we put our hand onto the center Vishuddhi. You can put our index finger. ตอนนี้เราจะเลื่อนมือขวาของเรานะคะมาที่วิชุดีตรงกลางบริเวณกลางลำคอของเรา So Vishuddhi, the quality of this chakra, which are few, which is one of them is the sweetness, is madhurya. คุณสมบัติประการหนึ่งของวิชุดีกลางนะคะก็คือมัทุเรียหรือความอ่อนหวานในวาจาของเรา So we can pray full from our heart, Mother, please this quality of madhurya, the sweetness, imbibe in me. Let me have this sweetness in my talk to the other people. คุณแม่ขอได้โปรดทำให้ข้าพเจ้ามีคุณสมบัติของความอ่อนหวานอยู่ในการเจรจาอยู่ในคำพูดของข้าพเจ้าขอให้การสื่อสารของข้าพเจ้ากับผู้อื่นเต็มไปด้วยความอ่อนหวานภายในด้วยเถิด Other quality of this chakra is the collectivity. So we can say that, Mother, please let me integrate into the collective sangha. อีกคุณสมบัติหนึ่งของจักรวิชุดีก็คือความสามารถในการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกลุ่มเราจะอธิษฐานจิตว่าคุณแม่ขอให้ข้าพเจ้าได้รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสังขารของข้าพเจ้ากับพี่น้องในกลุ่มของข้าพเจ้าด้วยเถิด Let's say the mantra of Sri Radha Krishna. Dhammi Vasachat Shri Radha Krishna Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo
So let's clear this chakra by hearing some raga for this chakra also. เราจะชำระล้างจักรานี้นะคะด้วยการฟังรากา เป็นรากาสำหรับวิชุดีจักรา
Slowly now, take your attention to the last chakra, the Sahaja chakra. เราจะเลื่อนสติของเราขึ้นไปอยู่ที่จักระที่ 7 ที่สัสราระจักระ We can again pray to Shimaji, Mother. Please take us into the Nirvichara Samadhi. คุณแม่ขอได้โปรดนำข้าพเจ้าเข้าสู่สภาวะนิรวิจารสมาธิ หรือสภาวะสติรู้ที่ปราศจากความคิดด้วยเถิด And say that, Mother, please take away all my thoughts, all my worries, and let me be just with my spirit. Let me enjoy this place of the meditation. คุณแม่ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความคิดปราศจากความกังวลทั้งหลายทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเพียงแต่เพลิดเพลินมีปิติสุขไปกับสภาวะของการเป็นจิตวิญญาณด้วยเถิด Just enjoy the silence of this meditation on the last chakra. ขอให้เราเพียงแต่มีปิติสุขไปกับความสงบเงียบของสภาวะสมาธิที่เรากำลังอยู่ในสภาวะนั้นด้วยเถิด
can slowly open our eyes and look at the photo of Shimaji for a few minutes, few seconds. ขอให้เราค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะแล้วก็มองไปที่รูปของคุณแม่สิมาดาจีสักครู่ So in this state of meditation, we will watch the video of Shimaji on the Vishuddhi chakra, and she talks about the collectivity on Vishuddhi chakra. ในสภาวะที่เราอยู่ในสมาธินะคะเดี๋ยวเราจะดูวิดีโอของคุณแม่สิมาดาจีที่คุณแม่อธิบายถึงคุณสมบัติของจักราวิชุดดี If you are not collective, if you do not come to the center, if you do not meet each other, then you are like a nail which is cut out of the finger, and the divine has nothing to do with you. You are out of the tree, like the flowers which have come out of the tree can exist for a while, no doubt, but after some time they are dead and finished. So it is important for all of you to understand that collectivity, if it is not established in Sahaja, Sahaja will die out. That we have to be absolutely collective. No question of having groups. Even if somebody makes mistakes or something, they never talk about it to anybody else but to me. They never discuss about each other. They never talk ill about each other. They never form any groups. So now, let us see how do we miss out on collectivity. It's a very practical, down-to-earth understanding. First, we must know without collectivity we cannot exist. As the body has to be in connection with the brain, in the same way, without collectivity, Sahaja cannot exist. Once you understand that, then you have to work it out that collectivity is absolutely established within and without. It is more within that we have to establish than without. Whatever you have within is manifested outside. Now, how do we establish it within ourselves? First of all, we have to understand that now we are the relations of each other. Ganeshwara has said, Techi soyari kohti. Who is that crying? All right, Tirada. I chat for all right. So the first thing is that within ourselves, we have to see introspection, with introspection. What are we doing against collectivity in our mind? How our mind is working.
I do not know what thing comes first in the human mind about another person. But the first thing is that these are your real relations. And nobody else are your relations. These children are your children, and these men are your brothers, and these ladies are your sisters, and we are one big family together. We are part and parcel of one body. As this hand cannot hit another hand, thank God it doesn't think. Otherwise, as human beings, they might start thinking against another hand. But they don't, because they are connected to one brain activity. So the first thing one has to understand, that do not try to see the defects of another person, but goodness of another person. That is really going to help. On the contrary, what you have to do, as soon as you know about somebody, then you have to think what goodness he has got. How can I imbibe that goodness within myself? Because we are here to enrich ourselves spiritually. So you must think as first and foremost thing, what can I do to get the goodness of that person within myself? So you'll be looking out for the goodness of that person than instead of looking out for bad qualities. Because bad qualities are not going to nourish you at all. Also, if somebody has bad qualities, no use thinking about you yourself, because if you start thinking about it, they are not going to be improved. It is somebody else's problem. So best thing is to look at another person with adoration and understanding, with love, that he is one of us and what can I use. Now if I have the hand, I don't have to think because we are programmed that way. If I have to hold this, automatically I use my hand, not my feet. I know my hands are going to do. But when I have to walk, I don't walk with my hands, because I know my feet have to walk. In the same way, you have to know which Sahajogi is going to help you to nourish yourself. Immediately your mind will become very clear. Now Mother has said we have to have compassion. Mana, where do you have our compassion? On the walls, where do we use our compassion? Where do we use our compassion? So Sahaja Yoga is to be practiced, doesn't mean that you sit down with my photograph all the time. It doesn't mean that. It means you practice compassion. You practice that. Then you have to practice love. Now how do you practice love with others? If you love someone, what do? You try to please that person. Small things can make people very happy. I know you all try to please me very much. You'll give me presents, you'll find out things which are good for me, you'll go out of the way, buy sweet flowers for me. Beautiful things you do to please me. I am over-pleased, I must tell you. But I am more pleased, much more pleased, if you understand collectivity and try to please each other. Such a person pleases me the most, that the attention is more on pleasing each other. As soon as you decide you have to please others, your tongue will become different. It will become a sweet tongue. The tongue, which was like a pair of scissors, becomes such a beautiful thing of honey. Then you talk little, but you really pour honey on another person, and another person really enjoys it. So now the practice love, where do you practice? Ask you a question. Where do I practice love? What do I love?
We love our house, we love our photographs, our decorations, everything. But do I practice this love on my wife or on my husband or on other surgeries? In our Sahaj culture, we have to practice compassion and love. And thirdly, we have to practice patience. I know some children are maybe little more mischievous, some are less mischievous. So patience is needed. And patience is needed in such a way that others should see your patience. Yesterday, for example, I was sitting for about, I think, 3 hours shaking hands with all sorts of people and all types of problems. And the person who came last, he said, looking at your patience, I developed my own patience. And love gives you patience. This love nourishes you. I'm telling you, it's absolutely down to earth method. Here I have not mentioned that you trust God. I'm just saying trust yourself. Absolutely down to earth, because we are talking about your brain. Now we have been saying that we have to forgive everyone. But we don't practice that. Small things like mad people we remember. Only I had heard that snake has this capacity to remember if somebody has hurt him. But here I find human beings have no less capacity. Whatever has happened 13 years back, 15 years back, they all remember each and everything. Whatever has hurt them. But how they have hurt others, they don't remember. How they have been nasty to others, don't remember. Because this is a human mind which has got the ego. It can go on hurting others, it doesn't feel anything. And the superego which goes on receiving all the hurts and always complaining about it. So it is for you to realize that you are the one who is breaking the collectivity. First, you should not criticize. Don't use your brain for criticism. Already criticism has been too much in the West. I mean, they have got now technique of criticizing. All the art is finished because of the critics. The artists are afraid to show their paintings. Artists are afraid to show their creations because they will be criticized. Now the only thing that is left are critics. And the critics are criticizing critics, that's all. There's no creativity, nothing. So try to appreciate everything. Children are producing pictures, paintings, anyway. They make sometimes, my face is very funny when they draw. Not the children, even grown-ups. Doesn't matter. I appreciate it. It's very good, wonderful, very nice. To encourage that person. So criticism should go out of our mind, but appreciation should be practiced. Appreciation of others' children, appreciation of other people is very important. But that doesn't mean that you appreciate all others and torture your wife or torture your husband. That also is an imbalance. First responsibility is your family, but you should appreciate others. And this comes when you have no jealousies about anyone. This jealousy, I don't know from where it comes. I don't know this quality of jealousy, why there is jealousy. So also, if you have jealousy, you have to use it for the right purpose. And what is the right purpose is that you should be jealous of a person who is spiritually higher than you. And you practice it, that you become better. If jealousy is for competition, then you compete with a person who is more compassionate, more loving, more sacrificing, more patient.
So this competition becomes a very healthy competition and the collectivity becomes very nourished. Now try to feel that you are all part and parcel of one personality. Try to understand this and practice this. This will help you a lot. Little things like buying a little present for someone. You see something, oh, this will be very nice for this purpose. Now the worst enemy of collectivity is aggressiveness. Some people are basically aggressive. Their style of talking is extremely aggressive. The way they say things is aggressive. Maybe because anything. Maybe they are better educated. Maybe they come from a very aggressive family. Maybe they are having a kind of a superiority complex or an inferiority complex or a sense of insecurity. Or maybe they are possessed. They try to dominate and show their very strong feelings towards people of superiority. They may be inferior. It's not necessary, but they do. And this is something is to be curbed. So what you have to practice here is humility. Try to be humble. There was a joke like this, that one gentleman was going on the staircase and another was coming from the top. So this gentleman who is going up there said to the another that please move. So he said, I don't move for fools. The person who was climbing up, he said, but I do. And he moved out. That's how the humility works. You have to be humble in your approach to others. I mean, English language is outwardly very humble. Like, you must say please, you must say thank you 10 times, please, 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 thank you, thank you, thank you. But not in the heart. Like, supposing somebody doesn't say thank you, the another person may even beat you. Why didn't you say thank you to me? This is not humility. Humility is that in no way you try to aggress others. And if others are aggressive, you accept it as a childish thing, as a stupid thing, as a foolish thing, has no meaning. Because you are so powerful, you can bear it. That is humility which you have to practice. And all these qualities, if you have, you will really be surprised that you will lose your selfishness. Your selfishness will start dropping out. Because selfishness, how ugly it is, you start realizing very soon when you become generous. So you practice your generosity. Meditating together is the best way to feel the collectivity. You can meditate at home, of course, you have to cleanse it for your depth, but also you must meditate together. And when you meditate together, then the strength that you have strengthens others, and the strength of the whole collectivity improves so much. We are meditating together is a very big thing. Everyone has to understand that whenever you get time, you find out in the morning times, for example, we'll go to the ashram and meditate. Say Sunday morning, we'll just go and meditate in the ashram. Just for meditation you have to come. Meditate and go away. Because I reside in this ashram. I'm here. So leave your homes, come here and meditate. Meditation will help you a lot. Wherever you are together, I'm with you. But when you are away from each other, I'm not with you. Only in difficulties, when you are pushed into some places where I'm not there, where you think I'm not there, I'm there. But if you deliberately are keeping out of collectivity, I'm not with you. So try to grow your collectivity, otherwise you cannot go deep into your own
depths, you cannot become a great Sahaja. You cannot really be called a Sahaja. Those who have a sense of collectivity can only become that. So we have before us in Melbourne so many people. And when the quantity increases, the quality should not fall down. And the quality of collectivity has to be very strong by having very strong bonds. I like when you praise someone. Normally I've seen whenever I'm anywhere, people only talk about people who are negative. Nobody talks about positive people. So I don't know about them. Mostly I know who are negative. So I would love to know about people who are very positive, who are great, who are doing good things, and forget about the negative. They'll drop out in any way. So best thing is to tell about the people who are positive, who are doing good work, who are real Sahajogis. I bless you all in Melbourne that you have a beautiful collectivity and enjoy yourself, and every meeting should be a festival for you and an enjoyment. May God bless you. We can be can just be 5 minutes in meditation again. ก็เราอยู่ในสมาธิต่อสัก5 นาทีค่ะSo just before we can give vibration to each other, I just want to say that hearing the talk of Shimaji, I mean, everyone should understand that coming to the center and the collectivity is very important for us. And we should always follow what Shimaji says, that it will strengthen us and it will strengthen others. So I think we all must do the effort at least to come to the center once a week in presence, unless you have, you're out of country or anything. But I think this is very, very important for our collective to grow also. So I think this message should be passed to everyone, that at least once a week to attend the collective meditation, and that is very, very important for our growth and also growth for our collectivity. หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอของคุณแม่สีมาดาจีนะคะคุณชิวปาก็อยากจะให้เรานำสติไว้ที่คำสอนของคุณแม่ที่เน้นว่าการที่เรารวมเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งการที่เราเข้ามาอยู่ในกลุ่มไม่เพียงแต่จะทำให้ตัวเราเองก็เข้มแข็งขึ้นแต่ความเข้มแข็งนั้นยังส่งผ่านไปถึงคนอื่นๆด้วยทำให้คนอื่นรอบข้างเราก็เข้มแข็งด้วยดังนั้นอยากจะให้เราถือเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะคะว่าอย่างน้อยๆอาทิตย์ละครั้งให้เรามาเข้ากลุ่มมานั่งสมาธิด้วยกันยกเว้นจะมีกรณีจำเป็นอย่างเช่นเราจะต้องเดินทางไปต่างประเทศมิฉะนั้นแล้วก็ขอให้เราพยายามระลึกถึงคำสอนของคุณแม่สีมาดาจีแล้วก็ส่งผ่านจุดข้อความนี้นะคะเรื่องที่ว่าขอให้มาเข้ากลุ่มอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งเนี่ยไปถึงคนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้มาอยู่ในวันนี้ด้วย
Okay, so we can raise our Kundalini and bow, and then maybe, I'm not sure, Kaiwan, exchange vibrations. Or ขอเรายกพลังธรรมบันดาลนะคะก่อนที่เราจะแลกเปลี่ยนพลังกัน ชั้นกลางนะคะพี่ลุงกับอาทิตาเนาะแยกไปที่ห้องเล็กนะคะแล้วก็สำหรับไซโยคีย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวันศุกร์ที่หน้าที่จะถึงนี้คือเรามีโปรแกรมที่เกิร์เต้นะครับแล้วก็มีฝากบอกจากกลุ่มมาว่าให้พี่น้องเราช่วยกันระดมทุนนิดนึงนะครับเราจะได้มีงบประมาณในการจัดโปรแกรมแล้วก็บริหารจัดการcollective ได้ดีขึ้นนะครับอย่างน้อยคนละ 200-300 ก็ได้นะครับก็คือเราควรจะแสดงเรียกว่าความเอื้อเฟื้อจากนาบีจากกล่าวของเราเพื่อจะทำให้กลุ่มของเราเจริญเติบโตนะครับแล้วก็นาบีของเราจะได้ดีพัฒนาดีขึ้นด้วยนะครับก็ช่วยกันบริจาคสำหรับโปรแกรมที่จะมาถึงนะครับเราจะได้มีงบสำหรับสอนคนใหม่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับค่ะ So just a reminder for those who were not at our meeting this afternoon, we're going to have the public program on Friday 23rd at Goethe from 7 to 9 p.m. So if you have time, please join. And the second thing is that we are facing the decreasing donation which are coming in while we're having new public programs and we're supposed to have more activities. So we need your support, maybe just like 200 baht per month. But this donation is very important for us to continue activities for the public and for others. Thank you. สำหรับพี่น้องโยคีแล้วก็ที่นั่งสมาธิกับเราในวันนี้นะครับทางบ้านเราก็จะขออนุญาตปิดไลฟ์ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในสัปดาห์ต่อไปในงานนั่งสมาธิของเราทุกๆวันอาทิตย์นะครับถ้าต้องการจะสอบถามหรือมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็ช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์ในที่เราไลฟ์อยู่ที่ใน YouTube ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ฝาก Subscribe นะครับเราจะได้ช่วยกันปรับปรุงช่องแล้วก็กิจกรรมของไซโยคะนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะช่วยกันบริจาคให้กับกลุ่มนะครับก็ช่วยได้นะครับเพราะว่าจะทำให้เราสามารถมีงบประมาณมาบริหารจัดการแล้วก็สร้างโปรแกรมใหม่ๆให้พวกเราทำได้มากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นบัญชีสำหรับช่วยบริจาคนะครับก็ขอบคุณมากครับทุกคนนะครับใครที่ว่างช่วยขอความกรุณามาช่วยดูสแตนสำหรับนิทรรศการในห้องนี้ด้วยนะครับผมโยคีที่ว่างขอฝากแรงมาช่วยเช็คสแตนสำหรับนิทรรศการนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องขนตรงนี้ไปที่งานนะครับขอบคุณมากครับสำหรับไลฟ์วันนี้จบวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ